Mersi pour ki'n rod ou randevou avek nou lekip sports ankor enn fwa ozordi. Nou konmans avek nouvel nasyonal, taekwondo. Ozordi nou dernyen reportaz lo dezyenm konpetisyon ki lasosyasyon ti organize sa lannen e i anmenn nou dan kyorugi oubyen sparring, kot la nou pou konn bann venker dan kategori plis ki 40 kilo, mwens 50 ek 60 kilo ek pwa lour pour kategori ouver. Bann atlet ki ti kit zot mark dan sa konpetisyon sparring ti Savio Leon, Alira Agatine ek Elson Jean. Dan kategori plis ki 40 kilo pour bann fiy, Alira Agatine ti direk dan final kont Bianca Michaud. Zot konba ti dire 2 minit sak sa de round. Dan premye round, Agatine ti ase dominan, me parfwa zot konba ti perdi en pe son lanpler akoz zot ti tro pran prekosyon. Enn ler ou a krwar lafatig osi ti'n fini konmans antre, lipye pa ti pe leve. Me dan lot round, Alira Agatine ti sa atlet pli dominan, la i tap son oponan souvan, ase pour met li devan lo skor, tandis ki Bianca Michaud i pa ti pe fer ase si ti anvi bat son oponan. Bokou fwa zot ti pe anpaye, me finalman Alira Agatine ti venker kyorugi dan kategori plis ki 40 kilo. Alira, dir nou en pti pe koman ou dekrir ou performans ozordi, ou'n reisi ganny de meday lor, fini sanpyon dan tou le de konpetisyon. Dan laklas, mon travay dir, mon train tou sa ki sa in dir. Ler sa i dir annan konpetisyon, mon pare pour mon vin konpetisyon, e mon fer li. Ti fasil aplik bann teknik? Wi, ti fasil li. E petet la ki ou target la pour prosen konpetisyon? Mon pou fer li ankor, mon pou ganny de meday ankor. Apre, dan kategori mwens 50 kilo pour bann garson, dan semi final, Elson Jean dan headguard rouz ti rankontre Caleb Vanier. Ti en konba tre eksitan avek bokou agresivite. Vanier ti vwar li pri defansivman en moman, kot Jean ti pe fer tou pour fer konte. Finalman, ti en plas dan final pour Elson Jean. Son oponan ti pou enn ant sa de atlet, Stan Alisop dan ble ek Ruben Waro. Sa enn semi final ti annan bokou kontak fizik sorti kot tou le de konpetiter. Isi Alisop pa ti manke pour fer konte avek en zoli kou, i ti reste dominan kont Waro pour li boukte son plas dan gran final kategori anba 50 kilo. Dan final, konba ti dire 2 minit okour trwa round, ti de atlet taekwondo preski menm grander, zot ti en pe trankil dan premye round, bokou bann lesey mal kalkile. Me ver lafen, Jean dan headguard ble ti fer bann zoli latak plizyer fwa. Dezyenm round, ti'n ekspekte ki keksoz ti pou pli eksitan, la Elson Jean ti ase konfortab lefet ki i ti asire kan i ti pou step back swivan en latak. Alisop ti mank sa konfidans pour konkretiz son bann latak, apre ou a krwar lafatig ti'n tap li, alors sanpyon kategori mwens 50 kilo pour bann garson ti Elson Jean. Dan semi final kategori mwens 60 kilo, Kwanzi Simara an ble ti kont Joshua Venda. Sa enn pa ti mal avek bann kicks, parfwa ti menm annan flying kicks osi. Se Venda an rouz ki ti pe domin sa konba e ti pli agresiv pour li boukte en plas dan final. Lot semi final ti vwar Savio Leon kont Nel Valmont an rouz e ti en rankont ase sere toudilon. Le de atlet ti tre bon teknikman, me zis enn ki ti pou kapab fer li pour al dan final. La avek skor sere, Savio Leon ti kalifye final, elimin Nel Valmont. Dan final ki swiv, Leon ti kont Joshua Venda an rouz. Dan son konba, Leon ti montre plis lanvi gannyen e tanzantan i ti teste son oponan avek bann double kicks. Venda ti sibi en pti pe, sirtou ler i kit son gard anba e reste tro defansiv. Me i malere ki Venda pa ti around pour bokou letan akoz i ti pet son nennen dan sa aksyon isi. Ki fer se Savio Leon ki ti venker kyorugi dan kategori mwens 60 kilo. Pa ti fasil, selman mon seye, ziska ler mon kapab, sa ti premye. E pour sa konpetisyon, ou'n train en kantite kwa? Ya, ya, kantite. Kantite. E bann teknik ti fasil pour aplike? Pa tro, pa tro. Selman mon seye dan lakour. Apre, ziska ler mon kapab. E ki mannyer ou pou dekrir nivo konpetisyon bann oponan, zot tough oubyen ti fasil pour bate? Pa tro, sa enn premye ki mon lager avek, difisil, en pe agresiv, ou kapab dir. Sa enn dernyen avek sa enn dezyenm, pa tro. Finalman, dan kategori pwa lour, Julius Venda ti dekros sa tit Kyorugi san bezwen transpire ler son oponan pa ti prezan pour sa konba. Julius Venda i vin sanpyon an ranportan sa premye meday lor dan sa konpetisyon taekwondo. Netball demen pou annan en sesyon lantrennman pour tou bann refri e tou sa ki enterese vin en refri apartir 9 er bomaten kot basen naze Roche Caiman. E tou bann lekip, parey labitid, zot bezwen anvoy omwen en reprezantan. E pour konn bann match volleyball ki pou lo progranm demen, annou swiv fixtures. Dan volleyball demen, tou bann aksyon pou lo Palais des Sports, apartir 1 er edmi dan Lig Premye Divizyon pour bann fanm, Mont Fleuri pou rankontre Arsou, e touzour 1 er edmi lo lot court, dan match dezyenm divizyon, La Digue United pou zwe kont Juniors. Apre sa, 3 er dan Lig Premye Divizyon pour fanm, i annan Saint Michel Sisters ki pou zwe kont City Ladies, e osi menm ler Island Waves pou zwe kont Cascade. 4 er edmi dan match zonm dezyenm divizyon, Saint Francis Brothers pou zwe kont Sepel, e 6 er diswar dan match zonm premye divizyon, Premium Spikers pou zwenn Beau Vallon, en match enteresan, e osi menm ler La Digue Brothers pou kont Outsiders, sa pou en rankont Lig dezyenm divizyon. Lofis Manm Lasanble Nasyonal pour distrik Mont Buxton pe organiz en seri lantrennman basketball pour bann zanfan sa distrik ki dan vakans. Premye sesyon pou fer demen apartir 9 er bomaten e ouver pour bann zanfan depi 6 an an montan. Bi sa progranm i varye depi dekouver bann zenn talan, osi byen ki en fason pour anpes bann zenn tonm dan bann move lenfliyans. Sa i en lide ki nou ti pe plan depi en pe letan. Me avek en pe problenm nou'n gannyen, espesyalman pour nou rod swa en lantrener lokal oubyen en zwer ki zwe basketball, sa in fer ki nou'n ganny en pe problenm, personn pa'n turn up. E Onorab in deside ki i ava plito apwent, se rod en lot dimoun ki kapab vin pran sa rol, e i ti ganny trwa zenn fiy etranze. E zot, pour le moman, zot pe zwe dan basketball isi menm. E zot in pare pour vin fer sa volonterman pour ed distrik Mont Buxton. E lo sa lanpler osi, se ki Onorab ti anvizaze kot i pe esey kree en kalite kominote, kot i anvi tir en pe bann zenn dan bann move lenfliyans. E osi ede pour fer bann zenn entegre en pe dan sport. E parey nou konnen, distrik Mont Buxton i en distrik ki ti annan bokou sport, sportsmen, sportswomen ki ti deza la, you name it, from athletics ziska basketball menm. E li menm li in war apre son letid ki, sirtou lo kote basketball, i mank en pe lo kote madanm. E li in anvi ki sa i ava ede pour kekfwa anmenn en pe bann zenn fiy devan, kot sa i ava ede pour fer sa proze marse. E i anvi osi ede pour ki sa bann zenn manrmay demen, zot kapab ede lokalman e even al pli devan ki zot ava reprezant Sesel enternasyonalman. Nou pe mazinen pour fer li anler kot basketball Mont Buxton. E i pou konmans from 9 er bomaten ziska 11 er, 2 er tan. E sa pou fer demen Sanmdi le 4. E apre nou pou fer li next Sanmdi le 11, menm ler, 9 er a 11 er. Nenport manrmay ki anvi vini, zis i turn up demen. I turn up demen. Even bann paran osi ki anvi ede pour vin devan, nou pe welcome zot. Kot nou anvi demen, in a way, se tir en pe sa lespri politik. Kot nou pe dir MNA ki pe fer sa louvraz, so plito nou pa, konnen bann dimoun pou refize vini. So li MNA i anvi ki demen paran menm, enkli bann coach lokal oubyen bann zwer, zot dir, be ok, sa en bon ide, i kapab marse demen. E menm pour zot klib, zot kapab ganny bann nouvo zwer, bann zenn zwer. So tousala i en fason ki nou anvi sey sanz en pe bann mindset ki already annan la, bann, ou kapab dir bann tabou ki ti annan avan. Kot nou anmenn kominote ansanm. Mon ti a dir zot ki desann, vin dan sa levennman demen. E bann paran osi, mon ankouraz zot pour anmenn zot piti vin partisip dan sa event. Akoz i pou ede demen pour ed zot zanfan, swa kontan sa sport, oubyen devlop en skill ki zot pa ti konnen i egziste. So tousala nou pe lans en lapel anver zot, e demen osi kapab ede dan lakominote pour tir sa bann zanfan dan bann move lenfliyans demen. So se sa mon mesaz pour zot. Nou kontinyen avek foutbol, kot ozordi dan match lig tranzisyonnel pour bann lekip premye divizyon Praslin La Digue, Revengers in fer viktwar 1 gol lo 0 kont Light Stars lo Stad Amitie, antretan ki lo Stad Linite, Northern Dynamo li in osi konn viktwar 3-1 kont Au Cap. E aksyon foutbol pou kontinyen demen dan Stad Amitie, kot apartir 3 zer, Côte d'Or pou rankontre lekip Digwa La Passe. Aprezan nou reste touzour dan sports, me pour en pe plis lwazir, SBC in ozordi organiz en lazournen sportif pour mark selebrasyon 27 an sa lorganizasyon. Pour reisi fer sa, SBC i oule remersi tou bann ki'n ede pour sa lokazyon, tel ki NSC, Federasyon Volleyball ek Federasyon Foutbol. Konmans sa lazournen ti neseser pour en pti warm-up. E la toudswit apre, sete en relay par kat, ti en pti parkour dan zalantour kot Cable Arena Beach Soccer. E pour bann madanm, kot la ti annan kat lekip anba non diferan seksyon dan SBC, e sa ti Zoom, On Air, Frekans e 20 Minit. Pour sa lakours, sete lekip Zoom dan blan ki ti pran premye plas, e son letan ti 21 minit 23.57 segonn. On Air an rouz pour pran dezyenm plas, e li ti fini son letan 22 minit 19.01 segonn. Dan trwazyenm pozisyon ti 20 Minit an ble, zot letan li ti 25 minit 06.51 segonn. Nou war lakours ti en pti pe tough, me selman nou'n kapab catch up sa bann kat lezot tim. Nou'n fer zot pour dir, krwar pour dir nou pa'n per konmsi. Definitivman, nou en tim for, tim kosto, nou'n vin all out, so nou fer li ozordi. Pour zonm, sete ankor menm parkour, sorti kot Gym Omnisport dan direksyon Federasyon Foutbol, apre termin kot ti konmanse. La, sete lekip On Air ki ti anmenn zot dominasyon total avek en letan 15 minit 49.88 segonn. Zoom pour pran dezyenm plas, son letan li ti 16 minit 12.54 segonn. Frekans pour fini trwazyenm, en letan 16 minit .33 segonn. 15, 54, 49, 15, 15, 49, 88. Lakours pa'n fasil ditou. Akoz lezot lekip ti o komann o konmansman. E mwan, ler mon pe fini la dernyen, mon bezwen met en ta zefor pour mon kapab fren. Selman lekip in byen debrouye. Satisfe. Dan volleyball, sete en zafer knockout pour madanm. Frekans ti fer viktwar lo On Air dan staz semifinal pour li donn randevou 20 Minit ki ti fer viktwar lo Zoom. En final meyer trwa toudswit, Frekans an zonn pour anmenn zot dominasyon total. Pran premye set 15-8, menm si dan dezyenm set 20 Minit ti esey menase pour pran sa set, me Frekans ti kapab reziste en pe e la ale pour pran sa dezyenm set 15-10 e fer sa fini 2 set lo 0. Sorti dan dezyenm plas. Deswit nou a demann final zonm. Pour tim Frekans li menm, nou'n mal konmanse, me nou pa'n tro tro sorti byen dan foutbol. Me selman nou'n fer kote dan volleyball. Parey ou war, mon kaptenn tim Frekans, e nou'n fer li kote pour sa ki nou'n perdi boner. Frekans, Frekans! Pour zonm osi, kat lekip ki ti prezan, kot la favori sete Zoom, kot li ti bat 20 Minit dan semifinal pour zwenn Frekans, e li ki ti'n fer viktwar 2-0 lo On Air. Konmansman premye set, Zoom i montre en pe zot kalite, en pe pli motive dan zot zwe, zot pran sa premye set 15-11. Menm si apre dan dezyenm set, Frekans ti eseye, me zot ti mank sa pti bout dernyen. E la donk, les Zoom al gard son siperyorite, i pran sa set 15-13 pour fer fini lo en skor 2 set lo 0. Performans ti bon li. Selman bann lezot group la, pa ti konnen nou tim mannyer pou ete. War, nou ti'n fini koze depi Zedi, lekel bann zwer ki nou pe mont avek. Akoz ler mon get dan mon tim, dan mon group, bann zwer ki nou ti annan. Ti'n fini fer nou tim lekel pou al premye. Dan foutbol li, ti en lot zafer kot 20 Minit ti kont Zoom, e la sete lekip Zoom ki pou gard byen dominasyon dan zot foutbol e bat On Air 5 lo 2 dan semifinal. Apre, dan final, zot ankor reste meyer kont 20 Minit, e la zot pran sa match e fer skor fini lo 4 lo 2. Foutbol sa ti en zafer kat zonm ek trwa fanm. Nou tou nou met zefor konman en tim, e mwan konman en zwer foutbol, mon met a moral e nou pa'n dekouraze, nou ti'n join. Rezilta, dernyen ler nou sorti ek en rezilta pozitif, nou'n bate. Pour termin sa lazournen, nou fini avek bros lakord kot ladan sak lekip ti annan kat zonm e kat fanm. Kot la, sete lekip Frekans ki pou montre en pti pe zot lafors, apre fer pase devan On Air, zot zwenn 20 Minit, ki li ti bat Zoom dan semifinal. Ti fini en lase dir, me Frekans avek bann en pe mifle ti pas devan 20 minit pour ranport sa final 2-0. Nou annan en teknik nou dan Bos Lakord. Nou pa zis redi donnen pour zot zwe ek nou. Nou, nou konn tyonbo lakord, redi zet zot ater, fasilman nou gannyen. Organizater sa levennman in dir sa sete en lot fason pour bann travayer SBC kapab detann en pe dan en lazournen sportif. I en aktivite anyel, nou pe anvizaze vwar si nou kapab fer li de fwa, at least par lannen, me selman i pou parey, lakantite staff ki ou war la, se pou parey. Apre midi, ou kapab ganny en pti pe plis staff akoz mannyer travay i ete. Zis akoz nou Broadcasting Corporation, nou bezwen satisfer tou dimoun osi, bann dimoun dan lakour osi. Ti en plezir pour avek ou. Mersi pour ou ki'n swiv e pas en tre bon wikenn.